Hallo agus fáilte go neochgan na heiche nó cholarréimsa Alan Maxúin, sin thugah beo fa módan na siad dáhíle sa siadíag. Beidir sin gaibh neochgan na bóid fan a láinniu na Saturdays program ach sé neoch mhór a sin thugan tíadach an rást go bhfuil clár ola ar ggóil ina crucan a tú siar lóis. Tá sin a teicneach teach duine ngóisteach ach go mí an clár ann son gan a tí cheachbunne. Tá drugad in ann mí an nánocht ach sin rug a go chuide smóta gaine go bhfuil mód na blianasa in is rigged. Tachar. Gháil tú? Tá mar a chhuaicid básach. Agus am fiús go bhá tein? Sin bhid chará é? Hánig gaití nach mar chhlachas an ár. Wat een maandag. Hallo, Alan Maxúin i tsinga as thugan agus neoch fiús smó ná an clár ola tsinga thugan le sin ceart dótráib a bónacha as an thug an na medicai sé go bhí níos na cheanart an na stáití na níiste. A sin na ciolacha nach na sasnach na daine smis inis inhil ach go ré na leosich. Cheers, my grab. King your son. Smolkel sin in lá na sapach. Oh, here now. Look, check you now. Se daimh as an áidead. Hallo, is mis Thomas má komisch, sa mi tsin thugah a dhéisgéibh mí an facail úr a haising é cruachach sa galig. Sin facail is smó as an bhéal an blianasa breigsa. Má sin thug sin na facail an breitin agus facail agus chrúich sin bracail. Tá sé na mólach gnéidir chlácha mar seo, sé daine bracail a hana Nigel Farage.